Selâm aleyküm, meraba, sayğılı teleseyircilerimiz! Biz bilemiz, efirimizde ve biz oyunımıznı endi başlaymız. Eki taqım ve dört raund, olar arasında kim eñ aqıllı, programmamız devamında bilecemiz ve programmamıznı başlaymız. Onı başlamaq içün, elbette ki, taqımlar ile yaqınca tanış olmağa da vaqıt keldi. Menden sağ tarafta, yani qırmızı divanda Baar taqımı oturmaqta. Menden sol tarafta ise, yani beyaz divanda nasıl taqım oturmaqta aceba? Men bilem ve sizge de endi haberdar etem. Yani Qaya taqımı oturmaqta. Selâm aleyküm, bir-birimizge alğışlar. Bir-birimizni selâmlayıq. Ve elbette, biz endi siziñ serlevalarıñıznı, yani taqım serlevalarıñıznı Endi bilemiz, kimden ibaret ve ne içün tamam böyle serlevanı seçtiñiz ve nasıl maqsadnen oyunımızğa keldiñiz, şimdi er şeyni bilecemiz ve, elbette, qırmızı divandan, yani baarden başlaymız. Çünki şimdi baar mevzusı. Ebet, çoq işler yapıla baarde. O bizni ilhamlandıra, bizge küç-quvet bere. Ve siz endi özüñizni bizge tanış etiñiz ve siziñ taqımda nasıl güzel qızçıqlar, yani olarnıñ adları nasıl, bizni tanış etiñiz. Menim adım Mavile. Çoq güzel. Bu? Selâm aleyküm, menim adım Adile. Oy, addaşım. Menim adım Emine. Çoq güzel, memnün oldıq. Ve siz endi bugün baar taqımı ile, yani baar taqımı olıp, bizge baar keyfinen oyunımızğa endi keldiñiz ve oyunımıznı biz endi aman-aman başlamağa da azırmız. Amma bundan evelden biz siziñ raqiplarıñız ile de tanış olmağa isteymiz. Beyaz divanda Hayat taqımı oturmaqta. Kimden ibaret, nasıl maqsat ve ne içün? Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hayat pek güzel söz, çünki öyle adıñız qoydılar. Ebet, bu çoq teren manalı bir serleva, teren manalı bir söz. Ve siziñ adıñız nasıl? Bizim seyircilerimizge aytıñız ve kimnen oynamağa keldiñiz? Menim adım Zarema, bu. Zelfira. Ve Ayşe. Çoq güzel. Güzel qızlar bugün bizde iştirak eteler ve bilesiñiz ki, halqta böyle bir ibare bar, Güzel qız aqıllı olmaz. Ya biz bugün bu delilni, men bellesem, bütünley yoq etecemiz, çünki siz em güzelsiñiz, em de, eminim, aqıllısıñız. Ve birinci raund, ve biz endi birinci raundımıznı başlamağa azırmızmı? Evet. Azırmız. Birinci raund ve biz başlaymız. Birinci raundda, elbette ki, adet olğanı kibi, biz qırmızı divandan başlaycamız, yani baar taqımdan başlaycamız ve baar taqımı içün bir daha endi azır, sözler de azır ve biz endi eminliknen birinci adımğa, birinci adımlarnı birinci raundğa yapamız. Adımlar. Yoq. Kartina, kartinı, qırımtatar tilinde. Resimler. Doğru, devam. Zurafe. Doğru, devam. Qılım. Doğru, devam. Se. Zontik? Bilmeyim, eminliknen. Devam. Devam. Doğru, devam. Devam. Kalina? Devam. Devam. Bu ise? Çeçekler. Sadovnik. Çeçekler. Devam. Devam. Bu ise kim aceba? Balıq. Ay, yoq. Saplâ. Devam. Devam. Yılan. Qurt. O, devam. Bu ise çireşnâ. Devam. Devam. Yubka. Devam. Devam. Şeftali. Portaqal. A, yoq. Qırılı. Şeftali. Qarı, qırılı. Yoq, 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 yoq. Bu Qaysı? şeftali degil, bu qaysı. Doğru cevap. Qaysı. Doğru cevap. Ve biz endi Hayat taqımğa söz beremiz. Sizler içün endi sözler de azır. Baraban qırımtatar tilinde. Devam. Devam. Belka. Sansar. Sansar, doğru. Devam. A, velosiped. Velosiped. Yoq. Devam. Bu ne ise? Kürek. Venik. Kürek. Yoq. Bu ise yejevika. Qırımtatar tilinde. Devam. Devam. Mayak. Devam. Devam. Ane o maz. Maz. Qırımtatar tilinde. Devam. Tırnaqlar. Tırnaqlar, maşallah. Devam. Vay. Qulaqlar. Qulaqlıqlar, maşallah. Devam. Protsent. Qırımtatar tilinde? Öyle de olur. Yoq. Yoq. Devam. Pustınya. Devam. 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 Dur. Prâja. Devam. Rassada. Bilmeymiz. Birinci raundımız neticesinde dört doğru cevap berip, Baar taqımı yendi. Hayat taqımı ise olardan azçıq artqa qaldı, yani üç doğru cevap berdi. Bir-birimizge alqışlar. Ve ekinci raundğa endi keçmege de vaqıt keldi. Ekinci raund siziñ süratıñıznen bağlı olacaq, yani bu aletlerge basasıñız ve cevap beresiñiz. Men sizge suallerni oquyım, bilgen doğru cevapnı basa, bilmegen bekley, belki bir de bir vasta ile siz bu cevapqa, bu sualge cevap berersiñiz. İşte, birinci sual. Nasıl rayonda Harasan sarayı yerleşmekte? Variantlar kerekmeymi sizge? Bilesiñiz? A. Aluşta, B. Kefe, V. Sudaq, G. Yalta rayonında. Nasıl rayonda Harasan sarayı yerleşmekte? A. Aluşta, B. Kefe, V. Sudaq, G. Yalta. Ve baar taqımı, siziñ cevabıñız Yalta rayonında. Maşallah, güzel, bir-birimizge alqışlar. Qırımdaki eñ gürsuvlı özeni nasıl? Gürsuvlı, yani polnovodnaya. A. Salgir, B. Belbek, V. Alma, G. Çuruksuv. Salgir. Baar taqımı yoq. Salgir özeni eñ uzun, ya eñ gür suvlı, yani samaya polnovodnaya reka Krıma. A. Endi doğru degil. B. Belbek. V. Alma. G. Çuruksuv. Basasıñız, cevap beresiñiz. Belbek. Alma. Belbek ve baar taqımı birinci olaraq bastı. Üçünci sual, Kerliut köyü nasıl rayonda yerleşe? A. İslâm Terek, B. Aqşeyh, V. Aqmeçit, G. Canköy. Kirliut köyü nasıl rayonda yerleşe? Kirliut köyü, Vodopoynoye. A. İslâm Terek, B. Aqşeyh, V. Aqmeçit, G. Canköy ve Hayat taqımı, siziñ variantıñız? A. İslâm Terek. Yoq, bu doğru cevap degil. Bir kere basasıñız ve soñuna qadar doğru cevap bermegence siz basasıñız. Siziñ fikiriñizge? Canköy. Yoq. Aqşeyh ya da Aqmeçit? Aqmeçit, Çernomorskoye. Aqşeyh doğru cevap degil. Aqmeçit. Aqmeçit doğru cevaptır. Bir-birimizge alqışlar. Ekinci raund devamında üç doğru cevap berip, Baar taqımı ğalebe qazana. Yani Baar taqımı eki, Hayat taqımı ise sıfır. Devam etemiz ve nevbette üçünci raund. Sayğılı bizim taqım iştirakçilerimiz, üçünci raund içün eki bal berile. Yani ğalebe qazanğan taqım eki balnı elde ete. Birinci olaraq, elbette ki, bizim eveldeki raundımızda ğalebe qazanğan taqımnıñ yolbaşçını mında davet etem. Mavile hanımnıñ qulaqları endi muzıkanı diñley. O tolusınen muzıkanı şimdi diñley. Siziñ vazifeñiz, onı bu muzıkadan biraz çetleştirmek ve oña güzel bir sözlerni köstermek. Mında artında bu sözler yazılacaq. Siziñ kapitanıñız endi muzıkanı diñley, o endi onda er şey güzel. Siz, sizde tek bir daha bar. Ve sıñırsız sözler, olarnı kösteresiñiz. Bilmeseñiz, devam etesiñiz. Qaşıq. Aşama. Aşamaq. Aşama. Varit. Aş. Varit. Qırımtatarca nasıl Qaştırma. olacaq? Devam. Devam. Uyanmaq. Yuqlama. Uyanmaq. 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 Yuqlama. Yuqlama. Uyan. Uyandırmaq. Uyandım. Ah. Uyanmaq. Uyanmaq. Kün yap. U. Sek. Sabaq. Da uyanmaq. Pod. Uyanmaq. Sabah. U, u, uyanmaq. U. Uyanmaq. U. Devam. Devam. Turmaqa. Qaştalandı. Hasta, Hastalandı. İye, iye. Hastalanmaq. Devam. Aş, kormi. Aşama. Aş. Aşatmaq. Aşatmaq. Aşamaq. Aşatmaq. Devam. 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 Endi fırsat nevbetteki taqımımızğa keçe. Keliñiz. Muzıka endi yañğıray. Azırsıñız? Azırmız. Başlaymız. Devam. Devam. Oqumaq, oqumaq, oqumaq. Oqumaq. Kitap, kitap. Kniga. Oqumaq. Oqumaq, oqumaq. Oqu. Oqumaq. Qurba. Oqumaq. Po bukvam skajı. O. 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 Kitap, kitap, kitap. Kitap. Devam. Oquma. Devam, devam, ya ne ponimаю. Qaşqır. Devam. Kösterniz. Devam, devam. Almaq. Kötermek. Kötermek, kötermek. Vzât, almaq. Kötermek. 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 Maşallah, devam. Alma, alma. Aşamaq. Alma, alma. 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 Devam. Razdevatsya. Bayraq, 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 bayraq. Zerkalo. Bayraq. Marama. Bayraq. Ne? Bayraq edi. Bayraq sözü. Вот так же, Neticede, Baar taqımı eki doğru cevap berdi, Hayat taqımı ise eki doğru cevap berdi. Bunıñnen beraber, üçünci raundımız devamında Dostluq yeñe, ğalebe qazana, elbette ki, Dostluq ve biz eki ballnı em Baar taqımğa, em de Hayat taqımğa beremiz. Umumiy sayımız dört, eki. Devam etemiz, dörtünci raund. Dörtünci raund ve dörtünci raund içün bizge, elbette ki, milliy muzıkamıznen bağlı bilgiler kerek olacaq. Dört sual olacaq ve birinci sual, elbette ki, münderece ile bağlı olacaq. Men sizge türkü, yani yır aqqında aytam, yani tarif etem, siz ise, nasıl türkü aqqında men sizge aytqanımnı bilmege kerek olacaqsıñız. Amma bu aletler aqqında da unutmañız. Basasıñız, soñra cevap beresiñiz. Yahşımı? Yahşı. Azırsıñız? Ye. Birinci sual. Bu yırnı belli bestekâr ve icracımız mahsus künlerde icra etmek içün yazdı. Onı o bahtlıq ve uzun ömürler tilep yırlay. Bu seniñ doğğan künüñ. Kim bunı icra ete? Server Kakura. Server Kakura doğğan künüñ. Maşallah. Bir-birimizge alğışlar. Bugün seniñ doğğan künüñ. Nevbetteki bizim sualimiz sual da degil, maqam. Rejissörlarımızğa muracaat etemiz. Studiyamızda şimdi yır yañğıraycaq. Nasıl yır, men bilme, men bilem. Siz bilesiñizmi? Şimdi bilirmiz. Hayat taqımı birinci olaraq bastı. Kestane? Yoq. Baar taqımı da basqan edi. Bağçalarda. Narkenar. Yoq. Yerniñ serlevasını, yani adını aytmağa kereksiñiz. Baqıñız, bu sözniñ, bu yırnıñ serlevası üç sözden ibaret. Onda nebatat aqqında aytıla. Yahşı, yardım eteyim. Bir top, bir top ne? Hayat taqımı. Gül. Bir top gül. Maşallah, bir-biriñizge alqışlar. Men şimdi sizge beyitni, yani kupletni oquyım. Siz ise nasıl yırdan bu beyit bilmege kereksiñiz. Ana tilini bilseñ, em de güzel laf etseñ, er kes aytar, maşallah, ne de güzel bu bala. Maşallah. Amma nasıl türkü? Men anamnen laf etem. Men anamnen laf etem, men babamnen laf etem, laf etip etem, ösem, yıldızlarğa men yetem. Maşallah, belki de yırlarsıñız beraber. Doğru cevap, maşallah, bir-birimizge alqışlar. Endi yoq olğan sözni bu satırlarğa qoşmağa kerek olacaq. Uçurdım, yedi derya keçirdim, Men Qırımğa asret olıp yıl, aylar, yıllar keçirdim. Men bir şeyçek uçurdım, yedi deryayı keçirdim, Men Qırımğa asret olıp aylar, yıllar keçirdim. Neni uçurtmaq mümkün? Kim uçay? Ptitsa. Hayat taqımı. Nasıl quşlar? Qarılğaç. Yoq. Nasıl quşlarnı da uçurtmağa mümkün ve bular aqqında da yır bar. Meşur yır. Bir çoq bizim icracılarımız onı yırlay. Bir şeyni men uçurdım, Yedi derya keçirdim, Men Qırımğa asret olıp, Aylar, yıllar keçirdim. Gögercin. Gögercin? Maşallah! Hayat taqımı. Üç gögercin uçurdım, Yedi derya keçirdim, Men Qırımğa asret olıp, Aylar, yıllar keçirdim. Maşallah! Bir-birimizge alqışlar. Ve umumiy alsaq, dörtünci raundnıñ sayısı bir, bir, yani dostluq qazandı. Oyunımıznıñ umumiy sayımıznı alsaq ise, Baar taqımı beş ballnı qazandı, Qaya taqımı ise üç ballnı qazandı. Ve ğalebe qazanğan taqım, Baar taqımı. Maşallah, alqışlar. Ve elbette ki, sayğılı bizim dostlarımız, taqım iştirakçilerimiz, er bir oyunnıñ soñunda güzel bahşışlar elde etile. Ve siz, ve bugünki oyunımız da istisna olmadı, divanlarıñıznıñ yanında olğan bu güzel bahşışlarnı oyunımıznıñ soñunda alırsıñız. Çoq sağ oluñız iştirak etkeniñiz içün. Oyunımıznıñ soñunda alğan teessuratlar, Hayat taqımı. Pek güzel programması bar bizim Vatanımızda ve pek meraqlı. Begendiñiz demek. Begendimiz, da. Çoq sağ oluñız iştirak etkeniñiz içün. İlerideki bizim programmalarımızda da bekleymiz. Ğalebe içün keliñiz. Çoq sağ oluñız. Baar taqımı ise, baar sizni ilhamlandırdı ve ğalebege ketirdi. Siziñ teessuratlarıñız nasıl? Biz pek begendimiz. Biz. Bizim keyfimiz pek köterildi. Sağ oluñız. Maşallah. Maşallah, bu bahşışlar ise siziñ keyfleriñizni daa da yüksek seviyege köterir, dep ümüttem. Amma bilesiñiz, programmamıznıñ serlevası nasıl? Biz bilemiz. Biz bilemiz. Bizim programmamız neticesinde bir taqım eñ yahşı rezultatlarnı, yani neticelerni berdi ve endi baar taqımı eminliknen biz bilemiz demege azır. Azırsıñız? Evet. Bir, eki, üç. Biz bilemiz! Ve tamam böyle noqtada, sayğılı bizim teleseyircilerimiz, biz sizlernen sağlıqlaşamız. Amma an-anemizge köre, elbette ki, sizge de bir vazifemiz bar. Atalar sözlerimizni devam ettirmege kereksiñiz. Tilnen göñül, A, farqlana, B, ekisi de aqıllı ola bilir, V, bir olmalı, G, bağlı degiller. Biz bilemiz, ya siz?